14-түттэн оҕо ааһыттан таххан аны 14 сыла Түүрбэ аҕыһыгар диэн диэри кэмэ кини ыччат саас дэнэр. Ыччат саас. Ол ыччат сааска киһи ычаланан барар. Ычаланар диэн. Ычата диэн ол аата иччилэри кытта ситимиттэн үөскүүр сиэр-майгы өй-санаа кээмэйдэр. Бэйэтэ туспа да, эбит киһи маннык туох эрэ киһи этэрин аһыйдыбат, бэйэтэ көрөр үөрэнэр. Бэйэтэ истэр үөрэнэр. Уонна бэйэтэ хаҥаларга 14 сыл сатанар. Өскөтө киһи ити 14 сылга ылан икки төгүл сэттэ ити айыы туга ки сэттэ киһитэ икки төгүл хааланар. Ол онно кыайан туохтаабатаҕына бу киһи уонна кэлэр өттүгэр туга суохтанар. Ычата кыра, кыайан туохтаабат, таах мээнэ бүтэрээндээбиттэр. Ол иһин оҕону 14-түттэн ити ыччат сааһыгар ордук иччи диэни үрдээх күүскэ өйдүөхтээх. Ону билиэхтээх. Ол иһин буоллаҕына дьэ биһиги этэбит ити киһи ычаланар кэмэ, ол аата иччилэргэ сыстар кэмэ. Оҕону төһө эрдэ ити иччилэргэ күөтэйгэҕэ сыһыарабыт да кини түргэнник ычаланан киирэн барар. Бэйэтин кыаҕын билинэн киирэн барар, куоттанар буолар, бэйэтин бэйэтэ ааҕынар буолар. Маннык буолбут, халбын кут барытын миэстэлэрин билэр, хайыһарын барытын билэр, ону хатаан туттар буолар. Ис тугугар бу сэттэ киэйини хатаан билэр буолар. Итин билэр, билгэтин хатаан тойоннуур, таҥха, бэйэтин таҥхатын оҥостор кыахтаах, бэйэтин дьылҕатын көрө олорор, быһа барыллаан, онно ыйааҕын көрөн, ханна ыйыллан турар, туохха анаммытын өйдөөн киирэн барар. Күүпэ аһыгар киһи ити иһэттэ тугу кииргэ курдук билиэхтээх. Ол иһин буоллаҕына ити иччилэргэ һыстыы диэн киһи олоҕо ити сүрүн торумнарын көрө үөрэнэр. Уонна төннөн кэлэн кытта толкуйдаан киирэн барар. Киһи төлкөтө диэн оҕолор, оҕолор буолар. Киһи төлкөтө диэн бу биһи сиэннэрбит Киһи хос сиэннэрбит уонна буоллаҕына тоҕус көлүөнэҕэ мин аатым ааттанар буолла ол мин төлкөм дьонум кэлэр ол оннук киһи баар этэ киһи киһи төрүппүтүгэр тоҕус үйэҕэ ол аата киһи үйэтин отутунан ылаллар хаамай активнай кэмэ диэн киһи үйгэ отута диэн ол туохха үс үс сэттэ устата эн аатыҥ Утаатыттан дьол иһин тоҕус үйэҕэ бараргын толору буолуу диэн ааттанар. Ол иһин олох төлкөбүт диэн ол диэн. Уонна биһиги ол бэйэбит илэ илэ күүрэн кэлэн төттөрөөбөппүт. Ол аата биһиги өйбүт, санаабыт, биһиги куппут, сүрбүт ол ыччаттарбытыгар кэлэн эргийэ сылдьар. Туруга буолар. Бэриллэ туру, бэриллэ туру, бэриллэ. Онон буоллаҕына, былыргы үлэһаха өлөртөн куттаммата диэн төлкөтө ыччаттардаахпын дии. Отугун оҥорбут онон. Холобура, тэрис инньэ диэн оҥорбут. Бэйэм туохпун оҥорон, функциябын оҥорон иттэ. Ону төрөтө кэлбит. Тоҕо диэтэххэ, ыччата бүтүннүүтэ ол туһаайынан бардаах эрэ оҥороллор. Тоҕус бөлүҥҥэ. Өссө дьоннор кэлиэхтэр кэл. Киһи соһуйар дьоно кэлиэхтэр. Ол аата бу кут уонна сүр төттөрү эргийэн кэлэн, бука хаҥаттан хаҥа тутаһаан оҥоро кэлэр кэми оҥоро Онон буоллаҕына биһиги кэмин түмүктүүр ити иччилэр диэн дьэ итинник сүрдээх уустук Ол иһин билиҥҥи биһиги мантан инньэ дьиэбитин-уоппутун иччилии үөрэниэхтээхпит. Дьэ онно кыратык бииргаатык тохтуур. Ол аата дьэ буор иччитэ диэн мин төрөөбүт сирим буора миэхэ бэйэбэр хаппыйаҕа да туохха да дьахталлар, кыргыттар кийииттии бардахтарына ылык буор куттарын буору илдьэ барабыт. Холумтаннарыгар уурунан туохтаан Киһи буор кута диэн биир өттүнэн бу баттаҕа ол иһин былыр баттаҕы харыстыыллар, мунньаллар, баттахтарын буор куттарын ыспаккын. Кистэлэҥэ ол билдэр. Киһи бэйэтин ити түспүт киинэ эмиэ буор кутун бэлиэтэ буолар. Ол иһин ити барыта туохтууллар. Билигин ити киинэ этэллэр, киһи киинэ букаһыйдар, столовая этилэр, манна баара дииллэр, төрүтэ манна сытар диэн дэһэллэр. Ол дьиҥэр былыр-былыргаттан ити биллэр туохтар. Бүгүн биһиги бэйэбит сайдыыбыт таһымыгар Өбүгэбит дириҥ билиитин сыһыаран өйдүүр культураҕа кэлиэхтээх. Аны ыйдаҕын чугаһаата. Бүгүн биир оҕо кэлээбиттэр. Мин туохпун диир Ону бэйэтэ ханаан быстах хаалбыт. Бэйэбит сайдыыбыт таһыгар өбүгэбит. Биир оҕо. Биир оҕо кэлэһэ Биир оҕо кэлэһэ. Бүгүн манна истэн баран кэлэн анаан иҥэн кэпсэттэ. Ону этэр дьэ ити эн бу бүгүн кэпсэтиигэ эттим ити иччилэр буор туох туга Ону мин наукана дьарыктанабын диир. Ону мин ити уу уларыйарын тугунан көрөбүн приборунан диир. Барыта үрдээх ити туохтуур диир. Ону эн дьэ ийэ кут диэн кэпсээбиккэр мин наһаа үчүгэйдик дьэ дьэ туох сахалыы өйдөбүл баар эбитэ наука диэнэ. Хайдаҕый диир. Этэбин норуот муудараһын киһи хаһан да түгэҕин булбат. Ону эн реально көрөр гынаргар сүрдээх элбэх бириэмэ наада. Ону үгүс киһи миэхэ аҕалан көрдөр оччоҕуна мин итэҕэйиэҕим диэн. Тэниһи уктаабыттар эбит. Уон үскэ үөрэҕин буруйбут учуонайдар ыҥыран онно мин тиийбитим. Били кутурук маһа буолан диэн. Киһим сууттана барарыгар миигин илдьэ барда. Тиийэбин олордоҕум. Бары учуонай буолан мустубут. Ону Диэн ыһыбыс сымыйанна бу тарбахтыттан эмэн мин айыы үөрэҕэ диэн уһуйдун дьон боҕун айдаар боҕотун таттым диэн инквизиция уһутун курдук этэ. От ыйыгар киһи көлөһүнэ хаар түһэ турар лобулатуогунан төбөтү хотто-хотто иһигэрин ньуоххайдана-ньуоххайдана дьон тукатын дакаастаһа то быһаара сатыыр буолла. Ону биир учуонай туран эттэ. Дьэ эн тэрис ити этэ тэттис халлааҥҥын ылан ытыспар ууран көрдөрдөххүнэ мин итэҕэйиэҕим диир. Ону буола тэрис туох диэтэ? Ити ытыска ууруллубат халлааннар, ити өй-санаа таһыма, иэр-майгы Дьон кыайан өйдөөбөтөҕө. Дэлби күлбүттэр, күлэн баран уота тарҕаһан хаалбыттар. Онон буоллаҕына биһиги этиэхпитин наада бүгүн бу этиллэр тыл-өс, саҥа-иҥэ, дьиҥэр бу олоххо баар эрээри илэ көстүбэт курдук эрээри биһиги туохпутугар күннэтэ сылдьар. Биһи ол буору кытта иһитиммит, ууну кытта иһитиммит, салгыны кытта иһитиммит, уоту кытта иһитиммит. Былыргы дьоннор ону наһаа үчүгэйдик уобарастаан үүттүлэр. Көрөллөр. Көрөр уонна истэр, билэр, сэрэйэр курдук гыналлар. Түөрт маннык кини уот маннык гынна. Уот итини биттэрэр. Бу уот маны билгэлиир диэн уот тыаһын кытта арааран истэллэр. Бу маһын тыаһын. Ол оннук таһымҥа тиийии ол ичээн эттэнии диэн ааттанар. Ичээн буолуу диэн. Киһи этэ-сиинэ бүтүннүү иччилэнэн киирэн барар. Айылҕаны кытта просто тесный контакт диэн. Ол үөскээн Онон дьэ ити иччи туһунан кэпсээним итинник уонна ити итини буолла анаан-минээн үөрэтиллиэхтээх. Үөрэтиллиэхтээх. Бүгүн ити эһиэхэ ити туох туһунан сүрүн бааллары билиһиннэрдим. Тимирэ баар иччи баар буоллаҕына бу этиллибиккэ этиллибиккэ эрэ төһө Оччо мин иһитэ эппэтэх буоллахпына этиэхпин сөп.